bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omoria bw'egetaseni kia Ndizi TV nogosemeria kwane buna kwabere kogotwara oborigereria obuya ime y'egetaseni eke iga naboigo nebiro binde ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia Erinde ngomanye narayenyerie koba kagokorekana ase chingongo chionsi inye chi'ense. Chingaki toroche rituko ria rero chitariki ikomi na isato omotienyi o kianda, omwaka oyo iga bwe chilifu ibere emerongo ebere na ebere, nigo riarenge rituko rinene ase Abakenya, chingaki omorai o gatano bw'ense Doctor William Ruto naboigo omokonyi oye Rigathi Gachagua batianigwa ase egetii gia Kasarani Rinde gochaka emeremo yabo bene ase emiaka etano ere bosio. Genda gotobwatia ase chinsemo chi'emetandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwaterana nere Joshua Auta. Ngwira naende ase egeka egeke ngomanyie ase enchera y'oboikeranu. Magega y'ogochorwa kwaye Doctor William Ruto buna omorai o gatano bw'ense, naboigo omokonyi oye Rigathi Gachagua, Nigo bono rituko ria rero batianigwa bene ase egetii gia Kasarani erinde gochaka emeremo yabo bene. Gokwana ase chinsemo echio nigo bari eira gochia goikerania aria bariete eira ase emiaka etano ere bosio, erinde koeneki obokoreri obuya oroboti ore ase enchera y'oboikeranu. I, William Samoei Ruto, In full realization in full realization of the high calling of the high calling I assume as President I assume as President of Kenya, of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya, to the Republic of Kenya, that I will obey, that I will obey, preserve, preserve, protect, protect, and defend this Constitution and defend this Constitution of Kenya of Kenya as by law established. as by law established. Rigathi Gachagua, Do swear do swear that I will always that I will always truly and diligently truly and diligently serve the people serve the people and the Republic of Kenya and the Republic of Kenya in the office in the office of the Deputy President, of the Deputy President of the Republic of Kenya, that I will diligently discharge that I will diligently discharge my duties my duties and perform my functions and perform my functions in the said office in the said office to the best of my judgment. to the best of my judgment. Ase engwana yaye omorai bw'ense Doctor Ruto nigo airanerie mbuya mono gochia ase Abakenya naboigo koeneki buna nachia koreta amagenderero ase ense yaito. Boigo nigo ararie bene gochia kobwaterana ne chinse chia isiko erinde koeneki buna banyare koba bakwegendereria. Omoriki oito Ndemo Stephen noroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Egetii ki'emesangererekano kia Moi Stadium Kasarani nigo geichora Abakenya na abageni be chinse chia isiko goetania ekerengo kiaye ki'abanto chilifu 51, abwo baba kerori ase ogotianigwa kwaye Doctor William Samoei Ruto buna omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Omoroberi bw'okwegokia nigo oraune ababwatani ao ao abare amo ne chibendi chi'amatera chi'abanyanyimbo, abateri b'ense ya Kenya amo nekwaya ya Zablon Singers. Magega y'ogotianigwa, omokonyi bw'omorai Rigathi Gachagua nigo achengire ogotianigwa kwabo ase aichanere okong'usanana kwabo chingaki chie chicampaign. Poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here. Let every Kenyan be prepared to work hard. Let us give our new president a chance. And I beg you to be patient with him. William Ruto ensemo yaye nigo akire gokoya okoenekia obosibore bw'ebiombe bietenerete bia eserekari, ogotianigwa kw'abanachi ebina beetetigwe n'ekamati ya Judicial Service Commission amo na koreta Abakenya bonsi amo, bwanchereri bonde bwensi botaiyo. To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal. Ase amang'ana arengete ekerengo ki'obogima na uchumi, Ruto nigo achikire ogokeigwa kw'amagori y'amoyo gochakera ewiki ere bosio, amo nemeroberi ende barabe bakoeneki, erio gotooria ekerengo ki'obogima. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. Chingaki echi echio nigo achikire okoirana kw'obokoreri bw'eport ase ekaunti ya Mombasa, amo na koria na koeneki buna omoroberi o CBC nonyare koba omoroberi oyio abaibori barabe bagoisaneka noro. I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa as I made a commitment, and in particular the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. Koripoteria getaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Mbuya mono sana omoriki oito Ndemo Steven ase ogotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Kore ntogotigana nayio na gosuka motwe nigo ngokomanyia buna omorai okane bwense Uhuru Kenyatta nigo aenana ebioma bia serikali gochia ase Dr. William Ruto buna enchera ya bene yogochaka oborai oboyia. Omoriki oito Josephat Amisi nigo aira ribaga riaye ria bene na gotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ka emerongo ene ase chinsa isano, omorai omochore o gatano bw'ense ya Kenya, Daktari William Ruto, nigo anyara koba gagoikerana bene ase egetii kia Moi Sports Centre Kasarani ase omoyega bw'ogotweanigwa na koba bene omorai bw'ense ya Kenya. Sasa rais wetu wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana? Ekero chinsa chi'ogotenigwa chianyara koba chigoika. Do swear That I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya, to the Republic of Kenya, that I will obey, that I will obey, preserve, preserve, protect, protect, and defend this Constitution and defend this Constitution of Kenya, of the people of Kenya. of the people of Kenya. So help me God. Ase oboererania obwo, Omorai Uhuru Kenyatta nigo anyare koba gakomoereria Omorai o gatano Daktari William Ruto econstitution ya Kenya eyio egochia komoraa ekero chingaki agendete koba gakora ense ya Kenya. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Boigo omorai bw'ense Daktari William Ruto nigo anyare koba gakoegwa omoyio o birende oyio ogochia koba buna ekiorokererio ng'a nere onyarete koba gagotenenera anene nensemo y'oborendi bw'ense ya Kenya. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Oripotire Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Ritherane Josephat Hamisi. Abarai korwa chinse chia isiko nigo baikerana ase egetii gia Kasarani erinde korigereria ogotianigwa kw'omorai o gatano bw'ense yaito ya Kenya Doctor William Samoei Ruto. Omoriki oito Sarah Nyarangi Ontita natwariganiria oroboti oro ase enchera eye y'oboikeranu. Nerituko ri'engencho ase ense ya Kenya, chitariki ikomi na isato nchitigare ase amaonko y'abange, kero goetania Abakenya chilifu 55 korwa chingongo ao ao baikerana ase egetii gia Kasarani International Stadium erio koenekia ogotianigwa kwaye Doctor William Ruto buna omorai o gatano nomokonyi oye Rigathi Gachagua. Tari Abakenya boka, korende abageni korwa isiko y'ense ya Kenya mbaikerana boigo chingaki abarai be chinse 20, chi Prime Minister, ababwatani korwa ase ense ya Amerika, China, baenekia omoyega oyio. Aba ngati y'abarai baikerana korwa chingongo ao ao, Omosike Evariste Ndayishimiye korwa Burundi, oyio boigo ore omonyakerogo ase ekiombe ki'obomo bwe chinse chia Afrika ya Mocha, Samia Suluhu Hassan korwa ase ense ya Tanzania, Yoweri Museveni korwa Uganda, Paul Kagame korwa Rwanda, Salva Kiir korwa South Sudan, Felix Tshisekedi korwa ense ya DRC, Felipe Jacinto korwa Mozambique, Lazarus Chakwera korwa Malawi, gati y'abande ase boigo gati yabo barua chinkwana chiabo. I know His Excellency Ruto. I have met him a number of times in Uganda, and I know he likes ideas and frank talking. For Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business. Samia Suluhu Hassan natogia Abakenya ase okoenekia omorembe chingaki chi'obochori bwaeta ase ateba buna ekiombe ki'obomo bwa Africa ya mocha nigo bagokerete obokanyeku bw'Abakenya. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tena fursa hii niwapongeze Wakenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao. Nigo Evariste korwa Burundi boiga motogia omorai bw'ense Uhuru Kenyatta oyio kora bene entunde y'oborai ase ateba gwetera obwamate bwaye obuya. Kenya na Burundi, ne chinse chi'obomo bwa Africa ya mocha mbache kobwaterana ase oboraai oboyia bwaye Doctor William Ruto. Nina furaha sana Kenya kabisa, hakuna matata. Penda tena kutoa pongezi kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa uongozi wako. Furaha iliyokutambulisha imekuwa furaha ya Wakenya wote, na hapa unamaliza muda wako kwa furaha na utulivu. Rigathi Gachagua, oyio otianigwa rero buna omokonyi oye Doctor William Ruto, na akere Nyasae ng'a mbuya mono ase arwa omogano omoke igoro ya Doctor William Ruto nesabari y'obochori bw'omwaka oyo. Before you on your path to leadership were insurmountable. But because there is a God in heaven, today, an ordinary child, born by ordinary parents, brought up in an ordinary village, brought up in an ordinary way, growing up in an ordinary manner, because there is God in heaven, he is the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Omweri oye, Doctor William Ruto, nigo ateba agochia koreta amaonchorerio nse y'oborai bwaye, erio Kenya esuke gochia ase ebirengo binde, ase atogia abaamereria baye ase obochori bwaye ta, ase boigo abakera ng'a mbuya mono. I will establish an education reform task force in the presidency which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Chingaki echio boigo nigo egati ya bonchoreria korwa ase ekaunti ya Kisii bakwanera aria bere kagokorekana ase eserekari ya Uhuru Kenyatta ase emiaka ikomi yaetire boigo nigo baerera aribaganetie eserekari enya ya Soirobisi enyare koba kegoikerani ase emiaka etano erobosio. Omorike oito obene nigo atarira chinsemo echio na gotwariganeria oroboti rokobwatia ase enchera y'oboikeranu. Abonchereria korwa omochie bosongo nigo bagokeire ogotianigwa kw'omorai bw'ense William Ruto gochaka bene emeremo ase emiaka etano ere bosio. Nigo boigo bairanerie mbuya mono ase oyokabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta ase ogwancherana koereria obogambi. Rero nerituko ri'omorembe ase eng'encho naende twaikire mbuya ase eng'encho y'ogoapishwa kwa rero, erio agenderere koraa ense yaito ya Kenya. Ase egepindi ki'emiaka etano. Togosokera Uhuru Kenyatta, etokomotebia nere mbuya mono ase ogokooperate rende na koenana chiinstrument chi'obogambi gochia ase Ruto, erinde ko maintain omorembe ase ense yaito ya Kenya rende. Gokwana nomonyakerogo bw'obosombi ime y'omochie obosongo nigo agania Doctor William Ruto goikerani eira ariete. Ng'a mbuya mono ekiagera abakenya baito baorokirie omorembe o igoro mono. Even if I was not supporting Ruto, Bono yabetereirie twancherane ng'a nere omogambi oito. Naende chiira chiria ariete, etokomosaba ng'a yaya buna Ruto, aye naki ng'a ochiikeraniri, tetokong'a are gotofumba amaiso ase enchera eyemo gose eyende. Ase obwe ng'a tokeerie ecost y'obogima, abwo ntogoke, naende ntosugumane amo. Ase ensemo y'abasubati, Nigo bagania amagori y'ebinto koiyerigwa. Togoteba anyare koba gagotwororoberia obogima, ekiagera obogima bwaito bwabeire obokong'u sana, obosio obokong'ete, amafuta gochia aa, nonya ne echabati ntwanya korosia. Etogoteba ng'a mbuya mono, ache atoiyererie obosio bwaito obogima bwaito bogenderere buya buna twarenge. Chingaki echio boigo abonchoreria nigo baerera emechando bagwetera ase obogima bwabo, Na kogania omorai bw'ense koiyeria rigori ri'obosii. Intwe nabanto twarorire emechando emenge, bono egento ekenene eserekari eye totaete ekore, eiyerie ebinto, mono mono amaguta ache ense, ebinto bionsi biirane ense, egere naintwe tonyore chinguru buna abanto abataka, tonyare gosomi tonyare gosomia abana. Togosaba omorai bono ogosoa atokerie obosii bw'obokima. Obokima nabwo abanto bakoragera, nabwo tokoria bwatoa chinguru, erinde twakora egasi. Ase esecta ya bodaboda nigo bagania Doctor Ruto goikerani eira yaye. Ase amang'ana aria egento keria ki'egetang'ani ngochakera, amang'ana aria abanto ba boda boda atotebeti, buna atotebeti naende buna atotebeti gaki tafadhali a make sure atoikeranerie. From there na amabuta ye chipikipiki naro noroche epikipiki chinde otwouretwe, okoba ya amabuta akinete. Bono naende naende bono togostruggle naende naende tonyore eroni naende tochake. Esecta ya matatu boigo mbaerera okwebwa kwabo, naboigo kogani gokonywa ase eserekari enyia. Irete omonto okorokwa ng'a osoro mono, nere toiranetie ase engencho y'oboraai obo bogochia gocha oboyia, atotebetie ng'a goika atorigererie mono buna abatereba be chigari. Igo bachete ekampeini bakarigereria abanto be chipigipigi mono, abanto bang'ina be chiiro be chinyeni, na abagaaka abagotu, abatereba be chigari, b'amatatu, be chirori chinene chi'emechanga. Noo tore intwe ntori korigererigwa kende gionsi, kende nkeiyo intwe toratebu buna abatereba, na intwe tosirwe nchera ende yonsi ekero abanto be chipigipigi nkoegwa bare bakachire esegi bosa. Intwe batereba be ba gari barabwo mbaye abakondakita mbarabwo bamanyire chigari, barabwo mbakorigigwa na barabwo banyore chiresesi. Nki ekora mokorigereria abanto be chipigipigi mwebe abanto bande? Boigo nigo bagokera obonchoreria ase eserekari enyia ase amatuko are bosio. Ase oboraai bwa Ruto gokobwakera bonge sana ase eng'encho yaki? Ase eng'encho konya nabo totagete oboraai bwa chenchi igo, konya twanyenyasirwe obo ase Kenya eye. Frida Kerubo, Ndizi TV. Korwa ase ekaunti ya Nyamira boigo abanainchi mbarwa amagani abo aria baganetie achie goikeranigwa ase oborai bwaye Doctor Ruto. Egati yabo nokoiyeria ebinto gose amagori y'ebinto anene mono aria anyate koba gakori eira chingaki chi'ekampeini yaye. Omoriki oito Job Maangi noroboti oru ase enchera y'obwagare. Omoteneneri bw'ense William Ruto nabagagotianigwa rituko ria rero ase omosangerekano oikeranwa nabarai n'Abakenya ase obonge. Abamenyi b'ekaunti ya Nyamira mbarua ebirengereri biabo igoro y'okogania babwate korwa ase omoteneneri bw'ense William Ruto. Egati y'abamenyi mbamosaba achie gokeeyia omosigo bw'obogima Ne rigori ri'ebinto ao ao. Abeire amakong'u, tware gosaba toiyererie amagori ye chi especially chindagera, amaguta, ebinto bikong'ete. Abananchi ba Nyamira bachandegete mono, mono nonya Kenya engima abaumiete esauri y'ebinto biabeire ebikong'u. Amaguta naro nakong'ete, petroli, ediseli, naye etaya, naro anyare koyerania inse. Mbamusaba achie koreta obomo ase ense yaito ya Kenya. Mbuya mono ase oboraai Nyasae atochorera, ntwarora mechando ende, tokonyegete bono iga twabeire obosibore, togenderere komenya Kenya yaito, naye oenderere gotogambera omanye ebisaku bionsi. Ase abande bamosaba achie korwanerera abasae, banyore emeremo na gokeyia obotaka. Omosira oito William Ruto tiga tokore egasi, aa ebichana tore intwe bamura be chibibi, atoe amabaga ase tonyore ase togokora egasi. Vijana wa bodaboda atobekere chibesa ebiombe erinde toimoki chitokonye naintwe torore ng'a twakoreire kende. Bwatisie, motoretere ebinto gocha iga iga nonya ne chironi gwatotebetie chiira chiria gwatorierete, mama mboga atoinyore gocha kebirigo iga iga, ekero atobwatisie gaki mbuya mono abanto baria twachora mwensi twabaa amagoro gaki tokonye. Mbuya mono gaki Ndizi TV mbuya mono moenderere gototarera mbuya mono ase ogotoinyora. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono sana omoriki oito Job Maangi korwa ecounty eria ya Nyamira ase ogotwariganeria oroboti orwo oruya. Korende omwanchi omorigereria ngokoboria, Inee nomaete Ruto ning'o? Omoriki oito Brighton Makori naira ribaga riaye ria bene gotwariganeria omogano oye korwa rituko aiboretwe ase buna abeire oborai goika bono iga buna achorire koba omorai o gatano bw'ense. Oroboti oro tiga tonyore omogano oye naki atwariganeire ase enchera y'obwagare. I, William Samoei Ruto. Chitariki 21 neyemo, omotienyi o ikomi na kabere, omwaka bw'elifu eyemo chimikianda 51 na isano nemo, garia ase ensemo ya Sugoi. Ekaunti ya Uasin Gishu nario omorai bw'ense o gatano Doctor William Ruto anyarete gakweborwa ase efamiri ya Daniel na Sarah Cheruiyot. Boigo akagenda ase esukuru y'oboroso ya Kiroret, abwo aase agenderete namasomo aye, ekero boigo achiete ase esukuru y'esekondari ya Weleng, boigo akagenda ase esukuru y'abamura ya Kapsabet. Abwo ase esukuru ya abamura noo arenge omoteneneri bw'Egekristo gose Maikatana Christian Union. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 5 na isato na isano na ibere nigo Doctor William Ruto achiete goika ase University ya Nairobi ase akorete amasomo aye ase omwaka bw'eribu eyemo 90 ase asomerete amang'ana a Zoology na Botany. Magega y'ogokoora amasomo aye ase University ya Nairobi ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 90 nigo achiete koba omwalimu ase ensemo eri ya North Rift ekero anyarete koba omworokia goika omwaka bw'eribu eyemo chimikianda na ibere. Ase asometi ase esukuru ya Sirgoi na ase esukuru ya Kamugut, erio noo anyoranete nomorugi oye Rachel Ruto. Ase chingaki echi boigo Ruto nigo arenge omoraai ase ekanisa ya African Inland Church ase atenenerete ekwaya. Iga iga noo araete ekwaya ase omoyega oyomo onyarete goikaranwa nomoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi, oyio omogogeti mono na koteba buna achie koumerana nere. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 91 nigo bono omorai bw'ense o gatano Doctor William Ruto anyarete gakomonyuoma omosubati oye First Lady Rachel Ruto. Ase engaki eye nigo bamenyete ase ensemo y'omochie o Nairobi ase ensemo eri ya Dagoretti. Iga iga nari omorai bw'ense o kabere Moi anyarete gakomonyorana na Ruto, eri bagakwana igoro y'amang'ana ao ao. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 92, ekero Ruto abwate emiaka 25 nomo, nigo achagete koba omonyakiombe bw'ekiombe kemanyekete buna Youths for Kanu YK92. Erombe yachagete komokambeneri omoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 92 nigo omoraai Doctor William Ruto anyarete gakorigia ekerogo kia obochumbe ase ensemo eri ya Eldoret North ekero amobuete oyokabeire omonyakerobo bw'ekeombe gia Kanu na koba omoraai bw'ensemo eyio. Abwo noo omoraai bw'ense ya Kenya Daniel Arap Moi anyarete gakomochora koba omoderekta bwe chikura gose amang'ana ye chikura ase ense ya Kenya anene ase ekeombe keri gia Kanu. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 93 nigo bono Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omominista ase obisi y'omorai bw'ense ase akorete emeremo goika omwaka bwe chilifu ibere na ibere. Ase omwaka oyo bwe chilifu ibere na ibere nigo naende anyarete kagochorwa koba eminista y'amang'ana a isiko ekero ekero oyokabeire omowasiri bwe chinsemo echio Professor George Saitoti anyarete gagwetigia emeremo ekero bataigwananete chingwana nomorai okabeire bw'ense ya Kenya ase omwaka bwe chilifu ibere na ibere nario Ruto aeruete komosiira Kenyatta oyio origetie ekerogo ekenene ase obochori obonene bw'omwaka oyio. Ase omwaka bwe chilifu ibere na isano nigo Ruto achoretwe koba omoriki obotambe ase ekeombe keria gia Kanu anene ekero omoraai gose ekero Uhuru Kenyatta anyarete gakoba omoraai bw'okogamereria eserekari omwaka oyio. Ase omwaka bwe chilifu ibere na isano nemo nigo bono Ruto arareti eganga yaye y'ogochia korigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ase omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere Korende nigo okoamereria okwo kwaruete korwa ase ababwatani b'ekiama gia Kanu, eyio yare koragwa nomoraai bw'ense o kabere Daniel Toroitich arap Moi, eyio yairerete Ruto akang'anya korwa ase obomo bwa Kanu na gosoa ase ekiama gia ODM. Ase omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere nigo Ruto arigetie amasakara. Y'okorigi gose y'okoiruruki korigia ekerogo ekenene goetera ase ekiama gia ODM, korende nigo abuetwe chikura ekero omoraai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga anyarete gakomobua. Erio Ruto akaira ribaga ria bene komosiira Raila Amolo Odinga ase okorigia ekerogo ekenene. Ase omwaka bwe 2053 chiarenge chitariki 13 omotienyi o kane, Ruto nigo achoretwe koba omowasiri Ase ensemo eri y'oboremi, ekero yarenge eserekari yarosetigwe na omoraai bw'ense Mwai Kibaki amo noyokabeire omowasiri omonene Raila Amolo Odinga. Ase omwaka bwe chilifu ikomi, omosike Raila Amolo Odinga nigo atemete komorusia obisi omowasiri bw'oboremi ase omotienyi o kabere anene ekero Ruto amochetigwe igoro y'amang'ana amobwatanereti ase ensemo eyio y'oboremi. Ase chingaki echi echio Ruto anyarete gakorusigwa korwa ase ewizara y'oboremi goika ase ewizara ye chisemi. Omwaka bwe chilifu 2011 nigo bono Ruto anyarete gakogenderera namasomo aye ase anyarete gagokora amasomo aye y'edigiri korwa ase University ya Nairobi naende nekero asomerete amang'ana a Environmental Science. Ase omwaka oyo nario Ruto araretigwe koba gati y'Abakenya batano nomo abwo bamochetigwe buna nigo baeswananeti ase chisegi chi'omwaka bwe chilifu bibere na isano na ibere, omwaka bwe chilifu bibere na isano na isato ekero Abakenya baruete ase obochori ase abanto goetania elifu eyemo chimia ibere basireti obogima bwabo. Ase omwaka bwe chilifu 2012 nigo ekiina ekio kiamobwateraneti giachagete ase ekegambero ekenene ase ense ya Netherland ase abakageru abwo batano nomo baigete ase ensemo eyio abwo bare William Ruto, Sang, Kenyatta amo na Francis Muthaura abwo baigetigwe ase ensemo eyio ekero bamochetigwe buna nigo baikererete gose nabwo basegete chisegi chi'obochori bw'omwaka bwe chilifu 2052. Omwaka bwe chilifu 2012 nigo omoraai Ruto anyarete kagochakia ekiama kiaye kia United Republican Party, URP, eyio babwatanete okoboko nomoraai Uhuru Kenyatta. Ase omwaka bwe chilifu 2013 nigo omoraai Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omoraai bw'ense ekero babwatanete na Uhuru Kenyatta erio ekero banyarete bakoira ebirogo bi'oboraai buna eserekari ya Jubilee. Ase omwaka oyio oyio omwaka bwe chilifu 2013 nigo ere na Sang naende banyarete bakoigorerwa ekiina ase ekegambero keria kia ICC erio ekiina ekio kegenderere. Omwaka bwe chilifu 2014 nigo omoraai Ruto anyarete koba omoraai gose acting president ekero omoraai bw'ense Uhuru Kenyatta anyarete kamotigera oboraai ase egeka ekero achiete goika ase ensemo eri ya Netherland eri goikerana ase ekiina ekio kiababwateranetie. Ase omwaka bwe chilifu 2015 nigo ekiina ekio kianyarete gekobuneka amagoro korwa ase ekegambero keria gia ICC ekero ekegambero ekio kianyarete kegoteba buna obosaidi mbwarengeo gose birori Mbwarengeo boisaine, erio Ruto agenderere kogambigwa ase ekegambero ekio. Ase omwaka bwe chilifu 2052 nigo bono Ruto naende baarigetie ekerogo nomoraai bw'ense Uhuru Kenyatta ekero naende banyarete bakobua ekerogo ekio. Korende naende Raila Amolo Odinga akagenda goika ase ekegambero ase ekegambero ekio kianyarete kegonacha buna Chikura echio nchiagetwe buya, ekairera buna naende Abakenya bakagenda ase chikura ase entunda ende ya kabere. Ekero obomo bwa NASA botaigete ase etebe, ekairera eserekari ya Jubilee naende ekaira oborai obwo. Ase omwaka bwe chilifu 2013 naende nigo omorai Ruto anyarete gagokora amang'ana aye a PhD korwa ase University ya Nairobi. Omwaka oyio oyio nario obwamate bwaye nomoraai bw'ense Uhuru Kenyatta bwarorekanete bogochaka gotwara obotutukanu anene ekero omoraai bw'ense Uhuru Kenyatta banyarete bagokwanania nomoraai bw'ekiama gi'ODM Raila Amolo Odinga eyarenge chitariki kianda omotienyi ogatato omwaka bwe chilifu 2053. Ase omwaka bwe chilifu 2020 Ase omotienyi orenge o ikomi na kabere nigo ekiama gia Party of Development and Reforms kianyarete kegochenchia erieta gochia ase ase erieta ria United Democratic Alliance, UDA. ekio kiabwate amaseseni yaye Doctor William Ruto ekiarareti buna nigo agochia rigori oborai bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na eyemo nigo bono omorai Doctor William Ruto anyarete kagosoa ase ekiama ekio kia United Democratic Alliance bene naende ase atebete buna nere nakio agachia koirokeria ebendere y'okorigia ekerogo ekenene. Omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere, chitariki ikomi na isano omotienyi o gatano na gatato, omotienyi o gatano na gatato, nigo William Ruto anyarete gakorarigwa bene buna omorai omochore bw'ense ya Kenya, Nomonyakerogo bw'ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe Wafula Chebukati anene, ekero amoraretie buna nigo anyorete chikura chimilioni isaino na ibere enuguta eyemo. Magega y'okorarigwa nigo obobui bwaye bwanyarete bokwamererigwa nobomo bwa Simiyu la Umoja bokoragwa noyorigetie ekerogo ekio goetera ase obomo obwo Raila Amolo Odinga abwo baigete ase ekegambero na n'Abakenya bande batano nomo eri kwamereri amachibu ayio. Ekero chiachia goika chitariki isano omotienyi o kianda omwaka o chirubere na emerongo ebere na ebere, ekegambero ekenene ekio gekoragwa nomonachi ebiina omonene Chief Justice Martha Koome nigo bono kianyarete kegoteba buna William Ruto nigo abuete chikura echio ase enchera y'oboene na obwasioku. Erio William Ruto akanyora ribaga ria bene na gotianigwa koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya chitariki ikomi na isato omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere ase omoyega oyio okorekana ase egetii gia Kasarani ase ekaunti ya Nairobi ase oikeranwa nabarai ao ao amo n'Abakenya korwa ase chinsemo ao ao. Nkoripoteri egetaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori. Omwanchi omorigereria oyio noro omogano oye Doctor William Ruto korwa okoiborwa kwaye goika bono iga abeire omorai o gatano bw'ense. Korende genda gotobwatia ase chinsemo chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital Naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi riagoikeire asore ase enchera ya bene nere Petronila Mokeira. Tonya koba tokobwatana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche Eliane Frida Kerubo kogokaneria oborigereria obuya chikoraga chinsa isato ntoimanyie amange.